Tini ni swrwngrem le swrwngrem 12 wngkha. Kok bokhorok tongo, hik saini tongdal eba tongmung. Belai no nangmani wngnai. Khuk tangjaknai tongo, Ephesians chapter 5 verse 31 ni simi 33. Ephesians chapter 5 verse 31 to 33. Ang joto nangwi khuk tangnai. Elembago hai hwnwi sama hai, omoni bagwino borok buma bupha bai kagwi bihik bai thansa wngnai, hakhe a kwnwi kaisa wngnai. Elembakni o kok thaisa belai kotor, hakhe ang abono hai hwnwi romo, abo Khristo bai mothani kok se. Hai phano norokni bagwibo o kokno sai hwnjaknairok sakno hamjakma hai jotono hikno hamjakthai klai-o, phiya hik hwnjaknairok borok jotono saisano sak nangya ta wng thung. Muitu phaijaknai tongo. Kolosai chapter 3 verse 18 to 19. O hik hinjaknairok, norok bwsaini kok khna di, tamoni hwnba Khristian bwrwirok omo haino ma khlaithai, ma khnathai klai-o. O bwsai hwnjaknairok, norok nihik songno hamjak di, borok bai bukhuk kwprap ta wng di. Muitu khlai di, last no wngnai. Ang kisa kok sukruk sai bwswkang Kaitorni thani lobwi surinai. Hwnkhe chwng hik sai namani chwng bwsa kaisa wngnani nango. Kaitor chwngno snam phro bo alka kheno snamo. Swkangni simino chwla bai bwrwi khe snamjago. Haini bagwi chwng kaijak laiya kho swkang, jani ja alka khe tong phano kaijakmani ulo hinkhe kwnwi kaisa wngo hwnwi chwng sinani nango. Haini bagwi chwngno elembago sable chwngno phwrwngmani le norok hik sai nalaiwi nukhung kaisa snamwi kwnwi khe kha baksa khe joto samungo choba lai kha hinkhe chini nukhung bo kwchang kwchang wngnai hwnwi sao. Haini chwng kwnwi kaisa wngmani le belai nango. Chwng swkango chwng borokno bo chwng tabuk o chwng gam khe tongkha hinkhe chwng biyangno bo hik manai tang, hinkhe chwng biyangno bo sai manai tang, abono chwng siya. Haini bagwi chwng belai no naitugwi rwtugwi kaham khe chwng nalainani nango. Hinkhe tabuk haino hai tei kaisa bwsa kaisa wngmani bagwi, tei kaisa oro tongphio point, boni bagwi kwrwng laimani, chwng bai khe hik sai kwrwng lainai, abono kisa chwng nailai phimano. Chwng hik sai nalaimani borok kaham mannani belai nango. Chwng borok kaham manya hinkhe le chini ulo hik sai namani ulo bo haino chini nukhung belai jwngjal phainai. Haini bagwi chwng kaisa omthai khe ba buini panda bo thangkha ba mela bo thangkha hinkhe chwng sikla rok bwrwi kaham ba bwrwi naithok nukha hinkhe haino borokni tongmung siya khlaiwi chwng borokno chwng mane propose khaio ta, hakhe chwng borokno milio, hakhe chwng dati dati no panda rok khaijak palimani omo hai rok nugo. Abo haino chwla bo haino bwrwino naithok nugwi nakha hinkhe boni tongmung maini sungna bo rwngya, bo amphani bwskango kok sana bo rwngya, tongmung si rwngya hinkhe jolewi o bwrwi bai chwng kwdwk nukhung khai tongmani ja rwngya hwnwi kalaimani bo chwng nugo. Abo hai kheno chwng kwbangma nukmani tongo. Haini bagwino chwng abo hai khe hik sai kwrwng laimani le chwng belai ni uansuk nango. Chwng bwsai hamya wngphro bo bihik bono naikeni khlaina nango, tei bwhwi hamya wngphro bo bwsai bihikno naikeni khlaina nango. Tei chwng kok samung jaga bo haino chwng belai no bihik bai kwrwngwi tongnani nango. Haini bagwi chwng uansuk thai kwlaio, chwng hik sai le hai naithokjagwi eba khe chwng rang puisa no lub wngwi nanani le wngya. Abo le belai ulo swngcharo, swngcharni bagwi nukhung khana bagwi belai no jwngjal phainai hwnwi chwng uansuk khe hamnai. Chwng hik sai nalaimani ulo bo haino chwng hik sai nalai khe chwng nukhung khai tongba chwng walaimani bo tongnai, tei chwng bwkha bolaimani bo tongnai, abo hai le chwng belai no wng sanai chwng problem wngmani bo tongnai. Haino chwng hamjak lai kha hinkhe chwng hamjakmani jago chwng walaimani bo tongnai. Kok tongnai deba hamjakma bangkha khe kok bango hwnwi. Haino chwng bihik twi khogwi phaiphru eba khe manwi sugurma haino chwng bihikno mui phano helewi rwkha hinkhe bihikni o bo aswk bo chuama baino bini khakchangma bo bihik bo mannai aswk bo khatungnai ta. Bwsai bo haino bo samung khaiwi ba kheto bo thang phaikha hinkhe bo khetoni nok phaiphru bihik bo bono twi phano khopsa nungdi hwnwi bo hadi sokha hinkhe a bwsaini bwkha bo haino kha kochomwi aswk baino bo tini sanai khatungwi khakchangmani manai ta. Hwnkhe tei chwng mungsa swk chaya khlai walai phuru bo haino chwng hik sai chwng kok banglaiwi walai phuru bo haino borokni srap sale chwng wng sanai kok salai manai ta. Hai phano chwng khoroksa ang chaya hwnwi gosikha hinkhe tei khoroksa bono nakarwi rwthai kwlaio. Hani bagwi abo hai kheno tei khoroksa bo abo bo ang story hai khe ma sawnai ang muitu mankha abono sate sate. Khoroksa bihik bwsai borok belai dorok khe kok bangwi walai laikha. Hakhe bwsai jolejagwi bihikno latha bai twiwi buni hinwi reprekha. Hakhe bwhwi belai dorok kheno buini jago tep khe kharwi thangkha ta. Hakhe abo hai khe arai ghonta swkni ulo hwnkhe bwhwi te te khe phaisakha. Aphuru hwnkhe bwsai tini sanai nok singo achugwi tongo ta. Hwnkhe bwhwi nok bwsao tep khe thangwi daba swgwi bwsaino hadikha. Hoi, daba hwn phaigra di, hwnkha bwhwi. Hwnkhe bwsai bo aphuru khe aswk hwnkhe tongwi kha kosom twiwi. Man nai sinai ya do, kang se tong hwnba. O thaisa, o hamjakmung bai no bwsaini bwswkwi bo golewi no, o bo swkango jolemano pogwi, bihikni o thaisa nwng phaidi hamjakmung bai no bo kha kosomwi bwhwino bo nakarwi rw ta. Abo haino chini nukhungbo chwng bihik bwsai khoroksa chaya hwnwi gosikha hinkhe chwng nakarmung rwui chini nukhung no chwng teibo chwng bwskango chwng naithothok khe chwng Kaitorni muchuk twi khe boni dagimung twi khe tongnani nango. Hwnwi ang samani wngo. Hwnwi chwng bahai no bising dabar nungya phano tongwi mano, tamo khe kuai chanai bo hai rok phano tongwi mano. Hwnkhe chwng bo hai phro bahai no chwng bwsai jole phro bo chwng bwhwi jole phro khe chwng bo bai kok loge rwi sayawi chwng tep khe katwi thangdi. Bwsai bai hano bwhwi jole kha hwnkhe bwhwino bandinani bagwi nwng kisa phano katwi thangdi. Bwhwi bo kok saka, bwsai bo kok saka hwnkhe borok hor se chwnglai sini haino. Hani khoroksa hor hwnkhe khoroksa twi se wngthai laio hwnwi chwng bura buruni kok bo chwng khwnao. Hani bai chwng je chwng bande masak bwsai eba khe bwhwino chwng bandewi borok twmano thokjak ba twmano ang bande khe borok ano borok kha kosomnai hwnwi chwng abono se chwng swkango naitugwi chwng khlai khe klaio. Chwng bwhwi wngbo bwsaini tongmungno sinai tei bwsai wngbo bwhwini tongmungno sinai. Chwng siya hwnkhe o hamjakmung kisi kwrwi. Hani bai chwng hwisong hwi sai namani wngkha khe chwng hik saini tongmung sinani nango. Chwng hik saini tongmung siya hwnkhe borokni hik saio chwng kwrwnglaimani kwrwi hwnwi chwng sikhe hamnai. Ang samani last wngnai, chini jotono saka Kaitor hamari khaithung. Amen. Chwng hwisongnwi wngya kho swkang, bahai khe chwng uansuknani nang, bahai khe hwisongnwi wnglainani nang, bo tei hairokno chwng khwnalaikha. O bisingo ang kisa jora nagwi sawano, bahai khe chwng bwsaino nathai, saiwi nathai bwsai hinkhe hwnwi chwng khwnalaikha. Tei bihik bo haino bahai khe chwng nathai naitugwi chwng kaham naitug nathai hwnwi chwng khwnalaikha thangnai Sunday rogo. Tabuk chwng hwisongnwi kwrwnglaimani kokrokno chwng teibo chwng kaham khe kwrwngwi tongmanani bagwi chwng salai phinai. Chwng tei singo chwng khwnama haino hwisongnwi wngmani le Kaitor muchukjakmani wngkha. Hwisongnwi wngmani le Kaitor muchukjakmani wngkha. Chwng bahai khe Kaitor muchukjakmani hwnwi chwng sai mankha hwnmani le Ebi bai Adomni simino chwla bai bwrwi hwisongnwi wngmanino belai Kaitor mwchangjago, bwthajago. Ani bagwi Adam bai Ebino swnamwi borokno loge khlaiwi romani chwng nugo. Hinkhe chwng loge khlai rw phro swba borok hinkhe Kaitor se loge swnamwi rwo. Hinkhe Kaitor le aphro le chini bupha wngkha. Hinkhe o halokno rwksawi chwng naikha hinkhe hwisongnwi wngmani bwhwi bwsai khlai rwmani le guardian rok, buma bupha wngnai rok khlai rwthai klaio. Kaitor se Ebi bai Adomno swnamwi thepawi loge khai rwmani ba. Chwng nukmani o khe tak halok sastrono ri sai naikha hinkhe buma bupha guardian rokno hwisongnwi thepawi rwnani nango hwnwi chwng nukmani wngo sastroni mote. Tei tabuk chwng baithango nukmani khe twma wngkha, guardian si siliya, buma bupha si siliya, ang agi bo sakha, kaham hamya si samaliya, siliya, je nukmano no hamjak laikha, baksa le nukmani sa singliya, wrong number, phone bai salaiwi khorang simi kwchang tongkha. Boni bwsak le bahai bo, chehara le bahai bo, kosom de, khora de, kompa de, lengra de, na kana de, bahai bo twma bo bosa si saimaliya. Haiphano sudu wrong number, phone number mankha, bo bai salaikha, khorang le kwchang kwchang ba, bo belai kaham nai. Sudu kok salaima bai kha kochomwi, kha kwchangwi, somai mokra khlai paikha nalainani bagwi. Hwisongnwi khlai rwnani le buma buphani guardian rokni samung wngkha. Chwng sasro nukmani mote wngkha. Tabukni bo chwng nukha, buma bupha si sinani nangliya. Hai ni mela tei sing salaimani hai, tei sing khwnamani hai. Mela thangwi bos kotorma kotorma rwjago mwsalai phuru hai nuklai laha, khukchwi kwchangma khe nuklai laha, wnglai laha. Omo hai khlaiwi kwbwi kwbwi maisa si sungma rwngya bwrwi khe bo, chwla khe bo. Tamo hwnsinai laisa tang khlai rwngya. Hwnkhe bo borok de nukhung khai chalaima sinai tama. Kwbwi kwbwi kai rwui mas kaisa kainwi tongkha. Hwnkhe hwi songnwi wng tongba tangani twi yani jani ja ma khlai lai sinai, aphuru khe ken khe rwnglai liya. Bo bo mai sungma rwngliya, tei khoroksa khe bo lai tang khlai si rwngliya, musuk sa si mwrwga chukliya. Hinkhe ba aphuru khe buma bupha oro bai kisa misa problem somosya phaikha, hinkhe kisa misa wnglai sinai. Aphuru hinkhe twmang sinai, tangani twi yani si rwnglai liya ba bwsai khe bo Bangalore selung khe khar thang pai sinai, bo hinkhe bo nogo twma twma khe hai biliya, hai biliya hinkhe ba urumuru kaglai aphuru chini khe jamela phai sinai. Omo hai kheno somosya phaite phaite gulmal kwbangma phai ha. Buma bupha naiwi kairogwi boni jat kaham de hamya de naiwi kairomani si wngya ba, hai mela o mwsalaiwi khukchwi kwchangma bokhorok rumal khaphajak nuklai laha, wnglai laha. Omo hai khe wngmani ba haba sokya ta. Hinkhe ba chwng kaham khe uansuknani nango. Hwi songnwi le kaham khe uansugwi omo bai nukhung khalai manai de, omo bai ang bobisot thamanai de, chinta khlai uansugwino chwng hwi songnwi nalai thai. Tei samungrokno bo chwng je mansak chwrai phangsanini buma buphano naiwi swrwngthai. Chwng buma bupha bai mang tang charwjak tongya. Chwngbo tang ma chanai hwnwi siwi chwrairok bo hwi songnwi wngya kho swkang, sikla sokya sogwi nukhung khaya kho swkang. Je mansak chwng buma buphano naiwi swrwngwi samung humung chwng tangthai swrwngthai tongo. Hwi songnwi khala hwnmane chwng hwi songnwi kainwi kaisa. Hwi songnwi hinkhe kainwi kaisa wngkha, jono dehar kaisa, jono dehar khaksa hwnjago, bura burirok sakha, jono dehar khaksa hwnjakmani hai. Chwng kha baksa wnglainani nango, chubachurokbo chwng chini ani se swkang sanairok sai thangkha, chwng hwi songnwi hinkhe kha baksa wngwi chubachu khlailaina nango hwnwi chwng khnakha. Tei ang kaisa example sawano. Chwla kheno ayang ayangni habani phano phaithwng, bazarni phano phaithwng, kaisa omo gotwi thangmani kokno. Jekunu digini phaikha hwnkhe, nok naiphaikha hwnkhe, bwsarokno nini nwma biyang thang hwnwi swngphaio. Hwnkhe bo mang se haikhe ma ma swngo. Hwnkhe o chwla bo uansuk laha. Salsa o khe bo uansuk laha. Bai khe uansuk kha, tama ang kaisa de, bwhwino bahai samung nangjak nangjak ma swng, yang yangni phai khe bono ma swng thai wngla. Hai bo uansuk laha sikhe de, salsa bo uansuk laha chwla. Nuk phai yang khe ma swng phai bo, omo bwsarokno, nini ma biyang thang he. Hwnkhe tei sing samani, swngmani ortho twma bo, bo khatangmani pha hwnsinai, nok kwrwi hinkhe nok mwchangjak ya, nok bukcha hinkhe gothokjak ya. Omo haini bagwino ma swngo. Yang yani phaikha hinkhe swng phaio, bwsarokno nini ma biyang thang hwnwi. Hinkhe omo hai mang khe bo mang se ma swng si bo hinkhe ba, o chwla bo salsa khe uansuk laha. Tama ang kaisa de, ang bwhwino bahai swng swng ma tongsinai tama, ang bwrwi le si swng ya de. Hai hi bo salsa nok bukcha o bo agini gotna ba, agi khe yangkhung tongma ba, yangkhung bodol bisingo phlaksa ha songwi siring siring khe tongma ha salsa sikhe de. Salsa siring siring khe tongphro. Omo ano side swng swng ya, bwsarokno side swng swng ya, ano samung de nangjak nangjak ya hai ta. Ang kaisa de bono samung nangjak nangjak ma swng, ang bo bono nai naigra sinai hai noksu kona o yangkhung bodol tongo. O jaga siring khe ha songwi hai bukcha swk khe bo siring siring khe tongma phu. Aphuru si bwsarokno bupha phai swng phai laha. Ai bupha hi bwsarokno buma phai swng phai laha. Nini nwpha biyang thang hi swng phai laha phu. Hwnkhe bo aphuru si bo, o, ani bwrwi bo ano belai samung nangjago, bo bo ano belai khatangjago, bo bo ano belai hamjago hi uansugwi. Yangkhung bodolni se pholosa kopholo phai se, o phona ma ang oro si tongo hi, aphuru khe kopholo phai laha ta. Hani bagwi omo hairok boroni mani phai hwnmani le hamjak laimani tei khatang laimani ador muchuk laimani. Ador tongmani bagwi, ador naimani bagwi bwhwini oro bwsai ador naio, bwsaini oro bwhwi naio. Hai khe ador nailaimani nwngo, tamo ang kaisa bo bono hai srasa khe ma ma naituk ma ma swng, bo le ano si samung se nangjaya de, si swngya de hwnwi bo test khlai naikha ta. Hwnkhe buma phaiwi bwsarokno swng phai phuru wngkha hwnkhe Bo yang phu bodolni pholo sai kok phona mang oro si hin aphuru khe wng phai lang hwnwi de. Hai khe chwng khwnango. Hani bagwi chwng hwi songnwi belai khe chwng ador khlainani bo nango. Hwi songnwi wngmani hai ereng ereng ya. Hwi songnwi le chwng kaham khe sara jibon je thwiya sakni chwng uansugwi tongnani bata ba uansugwi chwng hwi songnwi wngnani nango. Chwng bono nakha hwnkhe Kaitorni samung tangwi manai de, tangmaya de, ani buma buphano ang tongrwi bwthar manai de, bwthar maya de, bo hairok bo chwng chinta khlaina nang. Takhuk bukhuk bai bo chwng kwthalai manai de, kwthalai maya de, bono nakha hwnkhe hai twi phona chwlano nakha hwnkhe ang buma bupha bai kwthalai manai de, kwthalai maya de, buma buphano ang ador khai tong manai de, tong maya de, bo hairok bo uansuk thai. Chwng chwla bo haino bwrwi bwhwini bwkha mana nango, bwrwi bo bwsaini bwkhano manani nango. Tei chwng kwthalaimani le bumung bai kwthalaimani hai. Omani le chwng hamjaklaimani tei nakarlaimani, khaloklaimani chini thani o nango. Bo bai se kwthalaimani phainai, hamjakmani bisingtwi se nukhung hukhung kwdwk tongwi nukhung torlaimanai, swnamlaimanai. Oro chwngno phwrwngmani mote wngkha lai, chwla phano chaya khai tongkha hwnkhe bono nakarnani nango, bwrwi phano dera kha hwnkhe bono nakarnani nango. Tei nakarjago hwnwi bo hai hai hanya hanya khaiphinani bo wngya. Bo deramani no si nakarjaknai, sitwtwi khaimani no le nakarnani wngya. Hani bagwi chwng buchi thai tongo, chwng kwthalaimani le nakarmung tongnani nango hwnwi chwngno sao. Tei khalogwi tongnani le hamjakmani tongnani nango hwnwi chwngno phunukmani wngo. Phaidi hwnkhe aswk nangnai, chini jotoni sakao Kaitor chwngno kwtal khe hamari kwplwng rwi tongthung. Amen.